Ҫӗнӗ ҫулччен эрне юлчӗ. Чылай ҫӗрте уяв каҫне илемлетекен салютсемпе фейерверк сутакан лавккасем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Ҫак хӗрӳ тапхӑрта ытларах укҫа тӑвас тесе пиротехника хатӗрӗсене саккуна пӑсса сутакансем те пур. Ҫавӑнпа та йӗрке хуралҫисемпе чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче тимлекенсем халӗ ятарлӑ рейдсене тухаҫҫӗ. Уявра куҫа савӑнтаракан илеме нихҫанхинчен ытла Ҫӗнӗ ҫул каҫӗнче куратпӑр. Кашни ҫемьере тенӗ пекех фейерверк, салют яраҫҫӗ. Вӗсене усӑ курнӑ вӑхӑтра кӑна мар, туяннӑ чух та тимлӗ пулмалла. Тӗрӗс упраман салют йӗркерен тухса уява та пӑсма пултарать. Ҫакӑн пек палаткӑсенче ҫунакан-сирпӗнекен хатӗрсен пӑсӑлма пултараҫҫӗ. Эпир вӗсене чӗртмесӗрех вӗсем хӑйсемпе хӑйсемех сирпӗнме пултараҫҫӗ. Кашни ҫулах медицина учрежденийӗсене лекнӗ тӗслӗхсем ӳссех пыраҫҫӗ. Ҫакна пӗлсех тӑмалла. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче ӗҫлекенсем халӗ хула администрацийӗн специалисчӗсемпе пӗрле ятарлӑ рейдсем йӗркелеҫҫӗ. Пиротехника сутакансем саккуна мӗнле пӑхӑннине тӗрӗслеҫҫӗ. Документсем йӗркере пулсан та хӑш чухне пысӑк тӗрӗсмарлӑхпа тӗл пулаҫҫӗ. Тӗп универмаг ҫумӗнчи пӗрремӗш площадкӑра вырнаҫнӑ ҫак пиротехника лавкки ку вырӑнта пачах та пулмалла мар. Мӗншӗн тесен ҫывӑхрах суту-илӳ ҫурчӗ вырнаҫнӑ. Вӗсен хушши саккун тӑрӑх сахалтан та 15 метр пулмалла. Кунта вара нумайран та 3 метр. Ҫывӑхри тепӗр суту-илӳ ҫурчӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ лавкка вара тӗрӗслекенсен кӑмӑлне туллин тивӗҫтерчӗ. Кунти ҫунакан-сирпӗнекен хатӗрсем ӑшӑра тата ирӗк вырӑнта упранаҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене те пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Ҫапах та йӗркене пӑхӑнман пӗчӗк тӗслӗхсем чылай. Пиротехника ҫине хӗвел пайӑрки е юр лекет, сутуҫӑсем кирлӗ пек инструкци тухман тата ытти те. Вӗсен хуҫисене ытларах чухне сӑмах вӗҫҫӗн асӑрхаттарса хӑвараҫҫӗ. Кирлӗ пулсан явап тыттараҫҫӗ. Ҫак кунсенче юраман вырӑнта суту-илӳпе аппаланакансем уйрӑмах нумайланаҫҫӗ. Пуринчен ытла пиротехника хатӗрӗсене, фейерверксене, салютсене сутаҫҫӗ ятарлӑ магазинсенче мар, урамра палаткӑсенче сутаҫҫӗ. Вӗсене сутмалла ятарлӑ магазинсенче документсем пулмалла, сертификатсем пулмалла. Ҫав мӗнпур документсемпе кашни ҫынна, илекен ҫынна паллаштармалла, кӑтартмалла. Тата ҫакна асра тытмалла. 16 ҫула ҫитмен ачасене нимле фейерверк тавраш та сутма юрамасть. Уявсенче вара салют палӑртнӑ вырӑнсенче кӑна ямалла. Шупашкарта вӑл лаптӑксем ӑҫта вырнаҫнине хула администрацийӗн сайтӗнче пӗлме пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов.